kemerdekaan yang didamba. Perjuangan tiada henti, meski harus mati, demi membela negeri, demi menjaga harga diri. Seperti harapan, kemerdekaan selalu diperjuangkan sampai titik darah penghabisan, sampai kemerdekaan menjadi kenyataan. Nyawa saudara sebangsa telah pergi, namun perjuangan tak boleh berhenti. Hidup harus berdiri agar penjajah berdiri. 17 Agustus menjadi bukti kemerdekaan Indonesia bukan cuma mimpi. Inilah hasil perjuangan seluruh negeri untuk kehidupan yang lebih damai. Sebuah jaket berlumur darah, kami semua telah menatapmu, telah mungkin luka yang agung dalam kepedihan bertahun-tahun. Sebuah sungai membatasi kita di bawah terik matahari Jakarta, antara kebebasan dan penindasan, berlapis senjata dan santur baja, akan menurutkan kita sekarang. Seraya mengucapkan selamat tinggal perjuangan, berikan setia kepada tirani dan mengingatkan maju kebesaran sang pelayan. Pesan itu telah sampai kemana-mana melalui generasi kita. Abang-abang beca, kulit-kulit pelabuhan, teriak-teriakan di atas bis kota, pawai-pawai perkasa, proses jenazah ke pemakaman. Mereka berkata, semua berkata, lanjutkan perjuangan. Hujan dan rasa sakit. Hujan jatuh ke bumi dengan lembut, membawa kesegaran, membawa kehidupan. Tapi bagi aku, hujan ini membawa rasa sakit, mengingatkan aku akan kenangan yang pedih. Air hujan yang jatuh seperti air mata yang mengalir, membuatku merasa sedih, membuatku merasa kesepian. Rasa sakit yang menusuk seperti pisau yang tajam, membuatku merasa lemas, membuatku merasa tidak berdaya. Tapi aku tidak ingin terjebak dalam rasa sakit ini. Aku ingin bangkit. Aku ingin melanjutkan hidup. Hujan yang jatuh seperti kehidupan yang penuh tantangan, membuatku merasa kuat, membuatku merasa berani. Jadi aku akan menghadapi rasa sakit ini dengan keberanian, dengan harapan yang tidak pernah padam. Aku akan melanjutkan hidup. Aku akan mencari kebahagiaan meskipun hujan masih jatuh, meskipun
memberimu cinta yang luar biasa. Pergi tanpa bicara. Aku tidak pernah menyangka cerita kita berakhir tanpa suara. Setelah pertemuan tidak terduga kala itu, kita dipisahkan kembali oleh jarak dan waktu. Ketahuilah, hal yang paling kutunggu ialah kabar tentangmu. Aku rindu pada suaramu yang menyentuh semangatku. Aku rindu pada pelukmu yang hangat memulai tangisku. Aku rindu pada marahmu yang meluluskan salahku. Aku rindu semua kenangan itu. Dan hal yang paling menyayat separuh nyawaku ialah berita kepergianmu. Tidak ada kabar dari semilir angin. Tidak ada pesan di wasiatku. Kamu pergi tanpa suara untukku. Sungguh aku malu pada Tuhan mengetahui kepergianmu dari sepucuk cerita kematian yang sama. Selamat jalan untukmu seorang wanita hidup. Damailah di sana. Aku akan selalu hadiahkan Yesus pada doa dan kuat bertahan seperti inginmu dulu. Terima kasih. Perasaan yang tidak terucap di dalam hati, ada perasaan yang tidak terucap, sebuah rasa yang tak bisa diungkapkan dengan kata-kata, perasaan yang tak terdefinisi, tak terbatas, mengalir seperti sungai. Perasaan yang tak terucap seperti awan yang mengapung, tak terlihat, tapi ada di sana mengitari jiwa. Perasaan yang tak terucap seperti angin yang menghembus, tak terdengar, tapi ada di sana menggetarkan hati. Aku mencoba mengungkapkan dengan kata-kata yang tak cukup. Perasaan itu tak bisa diungkapkan di musikku. Aku mencoba menulis dengan tinta yang tak cukup, tapi perasaan itu tak bisa ditulis dengan sungguh. Aku telah memilih. Aku tahu banyak di luar sana hati yang mungkin saja menjadi pilihan lain. Hati yang bersedia menemani sedihku, yang bersedia bermalam larut bersamaku, dan yang bersedia berbagi segala hal yang ia punya padaku. Namun, aku telah memilihmu. Aku memilihmu atas segala resiko apa saja yang akan kuhadapi nanti. Aku memilihmu karena aku percaya rasa tidak pernah salah dalam mengejar, meski rasa tidak selalu benar dalam memperhitungkan luka. Tidak mengapa, bagiku memilihmu selalu mampu memulihkan. Kau obat atas segala nyeri di sudut hati. Walau kadang tidak jarang, kau juga sebab rindu memang setia. Aku memilihmu atas segala perasaan yang tumbuh di dadaku, mengabaikan segala kalimat manusia yang menyemahkanku. Aku memilih buta. Aku memilih tuli. Aku tidak peduli pada perkataan
dapat. Tidak selalu hal-hal yang baik. Tidak mengapa. Memilihmu akan selalu menyenangkan. Meski juga berisiko. Menggerakkan air mata. Membawa impian dan harapan yang kuat. Aku melangkah dengan hati yang berdebar, menantikan apa yang terjadi. Aku melewati hutan yang lebar dan gelap, menghadapi tantangan dan tantangan yang tak terduga. Aku berjuang dengan gagah dan tak menyerah, membuktikan diri bahwa aku bisa berjuang. Aku mencapai puncak keberanian, melihat pemandangan yang indah dan luas. Aku merasa bahwa bangga dan puas diri, menyadari bahwa aku telah mencapai. Tapi aku tidak berhenti di sini. Aku terus berjalan dan mencari. Aku mencari kebenaran menggali lebih dalam mengenal diri. Aku mengingat bahwa hidup adalah perjalanan, bukan tujuan. Aku menyadari bahwa aku harus terus berjalan, menghadapi tantangan dan mencari kebenaran. Terima kasih. Bertahan demi impian. Aku akan bertahan demi cita-citaku yang masih dalam angan. Aku akan terus bertahan demi kebahagiaan yang akan datang. Usaha yang akan terus kuperjuangkan walau badai menerjang. Demi semua gelar yang terpandang. Tak apa kalau keluar, setidaknya jiwaku tidak lelah, dan aku tidak akan menyerah. Sekian. Tentang rasaku, kamu dan harapanku. Bagaimana bisa aku berhenti mencintaimu, sedangkan namamu terpahat indah di lubuk-lubuk hatiku, diukir dengan tinta cinta berbingkai setia. Bagaimana bisa aku melupakanmu, sedangkan rindu tak pernah redup, selalu terang dalam kesendirian, menemani tiap malam. Tidak seharusnya aku masih mengharapkanmu. Sepantasnya aku mawas diri dari sikapmu yang tak menginginkan hadirku kembali. Mungkin sekarang aku telah dilupakan, sedikit ingatku tak lagi kau rasakan. Padahal dulu kamu sering menyeratkan perihal rindu hingga memimpikan aku. Aku tidak menuntutmu kembali, namun pahamilah akan diriku ini. Bukankah kamu pernah merasakan betapa tersiksanya merindukan? Terima kasih. Perjuangan seorang ayah. Ayah, seorang pahlawan tanpa jasa, berjuang setiap hari untuk keluarganya.
Dengan keringat dan darah ia bekerja keras untuk memberikan yang terbaik bagi anak-anaknya. Ia bangun pagi sebelum fajar menyingsing untuk mempersiapkan hari yang akan datang. Ia bekerja siang dan malam tanpa henti untuk memenuhi kebutuhan keluarga. Ayah, seorang pejuang yang tidak pernah menyerah, meskipun badai dan tantangan datang menghampiri. Ia tetap berdiri dengan hati yang teguh untuk melindungi dan membesarkan anak-anaknya. Ayah, seorang pahlawan yang tidak pernah diakui, tapi di hati anak-anaknya ia adalah yang terbaik. Ia adalah contoh yang patut diakui, seorang ayah yang berjuang untuk keluarganya. Terima kasih. Terima kasih Ibu. Ibu, Engkau laksana mentari yang selalu menyinari langkahku, tanpa pernah lelah memberi terang di setiap jalanku. Tanganmu yang lembut, penuh cinta menghapus air mata yang jatuh. Di setiap luka, Engkau penyembuh dalam diam. Doa tak pernah putus. Ibu, Engkau adalah rumah di mana aku selalu kembali. Meski dunia berputar jauh, cintamu adalah tempat yang abadi. Kini, aku hanya bisa mengucap terima kasih untuk segala pengorbanan yang tak terlihat ini. Semoga kasihmu selalu terbalas dengan cinta yang tak pernah habis. Hidup tanpa seorang ibu. Ibu, 9 tahun telah berlalu. Hidupku tanpa cinta ibu, tanpa pelukan hangat dan lembut, tanpa suara manja dan sayang, tanpa senyum yang selalu menemani. Aku tumbuh tanpa bimbingan, tanpa nasihat dan petunjuk, tanpa kasih sayang yang tak terhingga, tanpa cinta yang selalu mengeluh. Tapi aku tidak menyerah. Aku terus berjuang dan berusaha. Aku mencari cinta dan kasih sayang di dalam hati dan jiwa yang kuat. Aku tahu bahwa ibu tidak ada, tapi aku percaya bahwa cinta ibu masih ada dalam hati dan jiwa dan akan selalu menemani. Aku akan terus berjuang dan mencari cinta dan kasih sayang di dalam hidup yang penuh tantangan. Aku akan selalu ingat cinta ibu. Terima kasih.